Niin. Jälle meni server kokku. Teekö lahe? Lähme kohe siis... Swatia. Synni... Bobi peale. Oh. Bob on mu lemmik mängija. Wow, lag. Nii. Jookseme peale. Aga mul... Ei olegi, mäng alles hakkas vist. Jep. Tai. Jookse, jookse. Kesin tank. Sure. Kuidas ju? Mul künka taga, kusas ta mul pähe ja mingi tüüp mingi kõrvetub seda juba, päris lahe. Ja tal on teine sõber kaasas, viskab tal elusid. Bob, Bob. Oh, Bob on maas, pikali. Oh, lahe ja. Oh, tšau Bob. Kus jooksed? Lähme blendi me ära A. Sest muidu me kaotame. Ja me ei taha kaotada jälle. Tublid blendi või juba. Aga jah. Siin päris vähe vendi tuleb siit üle. Okei. Aga jah. Nüüd vaatame sinna. Ja seal tuleb leiduks. Miks ma ei lasta ja suure? Vastane. Viskame täällä sinne granaadi, kui ta mõtleb peale josta. Nii. Spot bonus. Mis mõttes? Spot bonus 2. Mis mõttes? Ma ei spotin kõige kõrgi. No. Okei. Okay. Siin on oma vend. Nii. Lähme nüüd. Toi, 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 toi. Jooks, jooks, jooks. Oh, siin on vastaseid. Kus nad siia saavad kohe? Nii. Üleval on veel vist üks siin. Oli vist üleval. Veid on all juba. Nii, terve mu squad on siin. Kus Bob? Bob on ka. Väga. Tai Bob, tule nüüd. Bob. Tule Bob. Tai jookse, jookse. Mis asi see on siin? Mäpil see all. See asi. Ma saan taeva see. Ma ei viitsi lasta seda. Pohka. Ma siin vastan. Mul see kuulid otsa. Ei. Ei issand, kas ma kuulid otsa said? Ta on lautin tema elu mõnesse. Mis sa mulle pakud? R-iga või? Riiko on tegelik ka. Väga. Ha? Oh, saingi ma. Ma imestan ise ka praegu. Tai siin on vastane. Issand. Oma on selle relvaga. Oh my god. Ei, ma ei oska snaipriga mängida eriti. Eriti veel, kui see silenceriga on. Tõi. Ja no-scope peale ka kõige parem mõte. Oh, Bob. Bob. Kus teised on? Oh, see tuu pagi. Ma tahan ka pagi peal minna. Valel poole ju. Pargi ümber. What? See ei juhtu. Tai siin oli veel üks vastane. Tahad surra? Tahad surra? Ei taha. Tahad küll. Nii. Aga jah. Üks vastane. Nuga! Ei tööta. Mul on ühti kuuli, kui ma lasen teda. Ja sa arvad seda kõik sõbrad jälle. Tiimi mängija, mis teha? Bob. Mis asja see Bob teeb? Bob. Bob. Bob ikkene. No. Ja ära laseme. Ups. Nii. Kus see vastane nüüd siit läheb?
kuusi jooksid. Siia. Jaa. Üks maas. 31 veel. Anna. Ei ole 15 näin. Aha. Okei. Okay. Lähme siit. Siit peaks tulema aastast. Ei tule. Lihtsalt katused kukub üks vend alla. Okei. Okay. Jaa, vastame. Miks ma enne teda neid? Ma ei saa aru. Oh, tank tuleb. Tank, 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 tank. Laseb seinad õhku. Tubli. Faamasiga. Ma peaks ka faamas endal lahti unlockima. Tundub päris normaalne. Bob. Bob. Oh, Bob on kuskil isegi normaalses kohas praegu. Ussurruisk. Vaadake, mäppi palju saab vastased. No, lase mind üle okast raegu. Kõik vastas nüüd läksin. Enne oli küll siit auni näin. Ei põnud ühtegi enam. Siis sinna vastas, et tank tuleb kohe. Läheb õhku selle. Kõlasti õhku. Nii. Sest siin on vastane. Kus kohas on? Kus kohas sa oled? Kõik majas. Seal majas. Seal. Tapa, tapa, tapa. Yes, ma olen ju bro. Tank. Yes. Okei, ma hiitsisin olla. Noh, elud tule tagasi juba. Kaua ma ootan. Jee, kes see oli? Bob või? Ma ei näe lugeda, mis on nimelt. Bob igastest. Kuidas sa mida ära ei tapa? Mul on end 12 elu. Teid see lõpp. What the fuck you doing? Mis asja, mis mõttes? Tein, mis tahan. Mina ostsin selle meeld. Ei, mind lähaks. Mind tapataks nüüd kohe ära. No, lastan. Jõu. Jooksi. Yes. Objective has been neutralized. Aha. Väga tore teada. Mulle meeldib see uudis. Eriti veel, et siin kuskil on vastan, aga ma ei näe, kus ta on. See ei ole, jah. Ei. Okei, siin on nüüd päris palju, aga... Mingi tüüp laseb mind, ma ei saa aru, kust. Seal on mingi vend. Seal veel käin püüd maas. Laseda! Maha nüüd, palun! Jee, yeah. Tapsin kere. Toi, lendame nendel vendel peale. Go. Emma. See on Emma, jah. Elud, ma ei taha elusid. Mis sul on? Engineer. Oh, 91, väga hea, mul meeldib see. Nii. Kuhu te lähete kõik? Juba. Toi. Okei, siin on vastane. Kõikite kõik... No! Oh, me võidame või? Kui see õhku lendab, siis me vist võidame. No, Bob on seal, ma näen. Bob. Bob on jälle kuskil mäppi persaugus. Ei tea, mis ta Bob teeb. Ta ei. Jee! Me ei või. Väga hea.